Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá. Dèní vrá dvgvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut, 26 ciq kèní 37 ciq hø, Yesu tín dvkvt tiqdaq we dvng taq kèní shvt we mòngkà svng laqcè dvng nvng gø shvlv́m wàí. Pvhè Yesu svng shvni mvkv́m rvtø̀ taq rvgaq mvdv̀mø vl we høzashøprì nvng vmlv́m aqlv́mrì taq wa nøtlø̀m vgō zv́ngshì nø gvray kaq vnáìe. Wa we dvng svng Nowaí nø gvray kaq svng táò we ochv̀ng shø̀chø̀m døng cupmò nø angmaq shø̀chø̀m døng vdòng svng zv́ngshì v́m mì høq angmaq nø v́m nø aq nø zvmi lushì nø zvmi shvrúngvm nø wáshì dvgvp tìnvm zvl lúngì weí angmaq shvngbe svng shvmvng bǿà. Kàngpè Yesu tín dvkvt tiqdaq we taq Nowa angni taq kadø í yv̀ngni tìnvm zvl lúngì dø shvngbe svng shvmvng lv́m í daqe wa we svng shvdø mòngkà íe. Pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq nøngmaq gø v́m nø aq nø zvmi lushì nø zvmi shvrúngvm nø wulaq bv̀nlì rì daiq chø̀m rì wáshì we nøngmaq ni vrv̀m wàì we dvng nø gvzá shvla vdùe. Màshvla we nø mèí. Inìgø nøngmaq cúnshì we rvtø̀ taq ni vrv̀m vyámeq dvyámeq dø gvray kaq mvkv́m mvnoqshì we dø laqyà rì dvtan we nø vl mvdaq. Gvrayí nøngmaq dvpvt dv́ng vrv̀m svng kø̀m gøm we jejú kø̀mpaq zíshà rvt lvpat taq kø̀mzøp we shvmv́n jejú zíshú gvray kaq dvdvmlv́m laq mànàí. Gvray mòngkàì tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ni svng gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùngkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùngkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvng rì vsvng í yà ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt shòngnøt mvbe angcè lòngzà be dvdì yà nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lú ngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chøtchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chøtchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Vlvng rvtø̀ taq nø shvra David í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pàmvrà pø̀í we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø nøng vrv̀m rv̀ngtúng rvtø̀ Budau rvgaq taqø shélang lá we vsvng luq we dang tiqdungcè dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Pø̀í we nvmchvng maq nv̀mlv́mshìlv́m rvt léshì we angdè rvgaq taq lúnshì we shélang Gvching bìne Budau rvgaqò shí gwit zø̀ng lòng nø svmi gvzà gwa we mvrvp yv́ng kèní vsar mvkvmshì høqshaq zø̀ng we íe. Angni tiqniò bv̀nlì rì vdv́ng we rvtø̀ dørø̀m 3 nayi kèní mvrìng zì rvgaq v̄l móngzøng cèrì nø dapmí tiqlùng, bòrì tiqdùng, tìbung, gok, svga tvplv́m hvng vwáshaq í we tvplv́m pv̀n nvng angwà lv́ng vdu we shv̀mdvrèrì dvgǿshì nø shélang tvplv́m dvpvt tìwàng rì kaq svng di we íe. Nøng vrv̀m September shvlá beralap kèní December shvlá høq chø̀myo guchàng shaqré màrvwìng shélang tvplv́m búng we íe. Mvrìng vsvng rì taqkèní shélang svng mvngà kv̀ntì taq zv́ngvm nø køtnvm we mvzàng cìtù dv́rvm we zóí svngvm nø lá ngò we íe. Vleá mì we pungwà nǿng vdùng shélang svng angdè rvgaq taqø kvn dvpvt wa lá ngò we ínìgø yanǿng la taq nø ang dvpǿ vl lú ngì rvt wulaq ku láò weí tvpmvm we vtúng ku vlíng vpo lú ngì we íe. Rv̀ngtúng zǿngnì rvtø̀ November shvlá nvng December shvlá tvmù bv̀nlì vdv́ng bø bv̀nlì rì cv̀m we rvtø̀ mìwàrìò shélang wv̄nshì we dang nvng myuq gvbàrì taqkèní wulaq bv̀nlì angkàngrì mvrìng rvgaq svng shélang wv̄nshìlv́m rvt di we íe. Vkvt dø mèwàrì nøt lúm we shélang nø dørø̀m 3 nayi kèní 4 nayi rvtø̀ 1 nayi vdùng vlang we í rvt we rvtø̀ taq láò nø tiqyaq taq vmcik gok tiq gok kèní vní vshø̀m gok jv́n høq tǿ lú nò we íe. Cv́m vtvng nø tiq gok lúnshì we íe. Tiq gok svng ang dvpǿ nø 1000 lap kèní 10000 lap høq zíòe. Shélang wa we nø vkatshì we rv̀ngtúng nvng mvyùmè shvlá taq nø zǿmwàng yv́ng vl we í nø rv̀ngtúng tùngra dvgvp nø rv̀ngtúng nv̀mlǿmshì we í tìwàng shvnvng svng vcéshì we íe. Angmaq nø tìwàng shvnvng lóngrìò lv̀mpv̀ng yv́ngø vl nø ang nø vsvng wv̄lnøl kup mvlim wa vl nø angshø̀ng tiqpv̀n dor we vlang we anggocè tiqpv̀n íe. Shélang vlang we rvtø̀ dørø̀m nv̀mvlelv́m dv́nshì dvgvp tvplv́m pv̀n vwáshaq í we tvphvng í vdipmò nø taqmò we íe. Vyáng rvtø̀ nvng yaqdø̀ng rvtø̀ taq nø lóngrì poò nø taqmòe. Angmaq vl we lóngrì svng vtìí vpapmò nø gø taqmò we íe. Shélang rì nø lóngrì kèní búng weí tìni lap svng vlang nø shélāng tvprì í nø we tìni lap taq dvbàcèrì wàò nø tìni lap vdu we dvbàrì taq támshì sórí tvplv́m pv̀nrì taqkèní dvgǿshì nø taq mò we íe. Werì shélāng nø tìni kaq svng tiqdvshaqí vlang dvgvp tvplv́m ká mò we tvppv̀nrì taq vdip nø vjara dvgvp tǿò we íe wa nø shø̀ nò we íe. Vtìshaq vl we shvrà yv́ng dvbàcèrì wàò nø plastik ká mò nø taq mìe. Tìshaq zaq we shvrà yv́ng tvplv́m gvzà yùr padø téwa lúnshìe. Dvtø̀ vrv̀m vtì gokí tìbung taqkèní plastik vgvngshaq lòng svng dvshaqā ràe. Vtìshaq kvt wa lv̀mpvng kaq vjae mø̀í nìnø plastik taq vcaq we íe. Ang nø tìshaq kvt wa vlang màshvla we dvjà v̄le wa nø tvpmv̄mrì kèní vkvt dø shø̀ nò we íe. Shélāng tvp we taq vyáshì nø tvp ràe. Ang cìtìí nø ang dèò ne svng nàpvp bø nìnø nezøq sháòe. Shélāng nø mvdø̀ng mvliq tìnvng tìwàng tìcèrìò lóngrì taq mvdø̀ng yv́ng lúnshì we íe. We shélāngrì svng Mìwà móng kèní mvdø̀ng wa nò nø Budao kèní Mvjina myuq Mandale myuq kèní Mìwà móngdàn kaq svng modoí toqòe wa nø shélāng wv̄nshì we mvrìng vsvng tiq pè taqkèní vkvt dø shø̀ nòe. Dènǿng taq nø shélāng ang dvpǿ nø tiqgok svng 10000 lap kèní 12000 lap høq dvpǿ lúnshì nø tiqjwe svng 100,000 ján lúnshì bǿì we íe. Budao rvgaq kèní shélāng svng na mò we nø 2019 nǿng kèní pv́ngshì lúngì nø 2020 nǿng vdùng tiqgok svng 6000 lap wa vl we íe. Budao rvgaq taq nø shélāng cv̀mpv̀n nvng tepv̀n wa nø vní pv̀n v̄le. Cv̀mpv̀n wa ang dvpǿ vl we íe. We shélāng kaq svng Mìwàrìí nø kvn køtnv́mlv́m taq ang shø̀ngdollv́m dvpvt lá ngò we mvdv̀m bìbú cìbú zìwàò we taq lá ngò we svng gø shá lúnshìe. Móngdàn dvjà màshvla we ínìgø dènǿng nø shélāng ang dvpǿ v̄le. Inìgø mvrìng nvng vcār we tìwàng tìcèrì kaq svng lá nø dìlv́m rvt móng lvmàng ang dvjàrì rvt dí màlún bǿì wa nø mvrìng vsvng rì taqkèní vkvt dø shø̀n we svng shá lúnshìe. Vkvt dø ang dvpǿ mvme lúnshì nìgø shélāng nø November shvlá nvng December shvlá høq wa taq mò nø ang rvtø̀ tiqdungcèò bv̀nlì wa í rvt mvrìng vsvng rì dø̀ngku tvmu bv̀nlì dvpvt gùng we wulaq tvmu bv̀nlì nø mø̀í wa nø shø̀ nò we íe. Mòngkà tashø̀n we gǿ vràmí gvray mòngzv̀ròng vtòshì lè lúnnøng shvngbe svng oqà. Sórí yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dvng nø, dø vdvng taq byvng yvng ngà we ngà bø. Be vm we rvtø̀ vní rì svng, ngà nø dvng taq dvdvng mò sórí yore. Kàngpè nø vsvr wawa dvng nø, dø vdvng taq byvng yvng ngà we ngà bø. Mvtø̀m tvrà taq, mvngø̀ng rip rà taq, nø mvnø vle yv̀ngà. Akvt nø døngku dvngnvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, deni døngku lvmv̀ng taq nø døngku mèlaí vdè døngku pè kaq svng vpǿ rà we wa we kà go taqkèní dvtøt tvle nø nònggùn zi mvyønge. Nv̀mlat taq shǿn mvyǿ we nø døngku mèlaí døngku pèla kaq svng vpǿ rà we dang svng nònggùn zi mvyønge. Pàwálv́m wa nìnø døngku pèla nø Gvray mòngkà taq gø døngku pèlaí shøra we vdùng taq cv̀n rà we yv́ng lúnshìe. Wepv̀n dø døngku mèla nø cv̀n dvzaqshàì wvng nø nònggùn zi mvyønge. Vdèí nàpǿò kvt wa vsvng í gø vpǿò pv̀n íe. Vnvm vchvng rìe, vdè døngku pè nø tiqchø̀m vdùng taq vgō í rvt nø shóngnøt gø dvtàn nìnø gvzà vpǿ laqsháì. Pàwálv́m wa nìnø tiqchø̀m vdùng taq í dv́ngte shvngbe kaq svng dvzaqshì nø láò we í rvt nø shóngnøt gø dvtan lún ràe. Vdèí shóngnøt dvtan nò dvgvp nø nònggùn lún nò nø vháng vlúnlv́m yv́ng svng gø hí tiqgv̀n gv̀nshì we nvng vbunge. Vnvm chvng rìe, shúngshìe, oqà íe. Wakà nø vdè døngku pè í rvt shǿn mvrà mèlv́nnøngni vdè døngku pè kaq svng téwa shǿn rà we íe. Døngku mèlaí vsvng mv́ldv̀m taq gø nà døngku pè kaq svng vpǿ laqsháì. Døngku vdùng taq èyv̀ngò dvgvp døngku vkvng we gvzà yv́ngshìe. Yalòng nø pàrvt í ma wa nìnø tasv̀ng tàle màpǿkéì rvt nø íe. Nv̀mlat nàshùngke dvgvp nø vdèí nàpǿò dø ang í gø vpǿ we í rvt nø gvzà byo nø v́l shvlàe. Wepv̀n dø tiqdvchá v́l byolv́m nø nà ngà taq døngjá íe. Vdè døngku pè pø̀lá nvng dìvm dvgvp shvla we kàí nònggùn zí lún nì kvt nø dvzaqshìlv́m gø nònggùn jùl nø dvzaqshì lúne. Gvray kaq gø mènàná nìe wa nø shǿn ràe. Pø̀ mvlún nò we ínìgø nøtcv̀m mvdaq dvzaqshì we kvt nø lún daqe wa nø nònggùn zí ràe. Vdè vdv́ng dvyøq kvtkèní nø ang téwa dvyøq rà pv̀n íe. Wervt nø døngku mèla nø zìnøt gø v̀l lì nø dvzaqshìlv́m yv́ng svng gø vpv́n nì taq sórí døngku pèla kaq svng gø shvla we taqkèní nònggùn zí laq lún nì. Døngku vdùng taq gø tasv̀ng tàle vpǿkéì taq sórí dvzaqshìlv́m wàí wvng nø nònggùn zí mvyǿng we íe. Shvngbe svng pà mvrá. Yalv̀ng dø̀m rvtø̀ taq nø kónzàywà tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Yesu wurgvng mvtvmshì kv̀m yàngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø ang svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuqlune. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l luqe í ma. shvngbe muqlàng yà. Dvgø̀ò we shèlóng cìngchø̀m tuq lúne, wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq